Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. News yían tulá giyé eriya, yían dase European Union e statement nelaiyóre dase formaiye zibá niki Rakhine State or mazé, Arakan State or mazé military campaign operation solar, ibáre joldi bon goríbolla bóli, ar Arakan State or mamalare joldi hótom goríbolla bóli European Union e statement nelaiyóre aijja dase hoiyé en hoddúa. Ki hoiyé? Há, joldi bon goró en hoiyé. European Union or dase zibá niki the head of missions of the European Union delegation and EU members state. The European Union or delegation or the, ar European Union or member state ókkol tarár torfóttu yíanore hoiyé en hoddúa. Joldi dase zibá Bormar military or the, ar dase Arakan Army r dase larái ibá dase joldi tíya goráibolla. Kiyólla bóli hoilé ibár mazé bicí maincór dase zan ókkol hóti asé, bicí maincór dase luksani ór, malor luksani ór, zanor luksani ór, manúic ókkol górbari sára ór. Dase yar ageyó endilla dase Bormar military ókkole dase larái gorónor zoriya, bicí military operation solanor zoriya, bicí manúic ókkol górbari sára óiyore bidec zagói foijjé, Bangladec zagói foijjé. Toi yíaiyó arekbar dase en goródde tolla bóli joldi larái tíya gorái félaibolla, larái bon goríbolla. Óde Bormar military ókkole yar age dase bout bout zagar mazé crossfire mani laráire tíya goráilde asé, kintu ibár mazé dase military ókkole dase declare gorí, military leader dase commander in chief e dase declare goríyore larái solai zadde tolla bóli, ibá joldi tíya goráibolla bóli, ibáre dase bon no gorí larái kiyólla dase abbar noiya operation dase tará cúru gorér, etolla bóli joldi bon goríbolla bóli dase hoiyé en hoddúa. Joldi bon goró en hoiyé de. Larái joldi bon gorí félo. Dialogue no goríyore, boiyore dase naile muno gorí, meeting goríyore dase ekkán solution no tuaiyore, óde larái rikká dase aró théli dedde Bormar dase civilian ódde dase Bormar military, Bormar president dase Win Myint, tará dase military loiyore miliyore dase aró mumikká larái rikká théli dedde yían dase European Union e, yían dase bordac no goríbo, etolla bóli tará dase joldi larái ibá tíya gorái félaibolla bóli, general public ókkolor dase zanor malor dase hefazot táke fon, tarár dase zanor malor nirafot táke fon, Arakan State or mazé larái joldi tíya goráibolla bóli European Union ottu dase joldi goríyore dase hoiyé. Yían dase dialogue goríyore dase mamala inore resolve gorí fare, larái goríyore dase mamala aró bolke hóraf zade. Etolla dialogue hoddé ibáre dase muúntu first, muúntu rakíyore dase zodi zadde óile mumikká bála gorí faribó, zodi larái rikká zadde óile koumor dase decitta ókkolor zanor malor dase luksani óibo en hoiyore hoiyé. EU mane European Union e dase Bormar mazé democracy rikká aiyér bóli hoi hoda añára bicí support goijjílam. Lekin ehón dekídde Bormar mazé dase zaga zaga dase fitana ókkol, zaga zaga fosad ókkol, Borma hoddé yíanor mazé honó maincór nirafot nái, zanor nirafot nái, malor nirafot nái, manúic ókkolor kodor nái, insánor kodor nái. Ar dase endilla dase ethnic minority ókkolor, ethnic group ókkolor honó dase tarár ki nái, zanor malor hefazot nái. Etolla bóli Borma hoddé yíanore dase joldi dase tuáñra larái tíya goró, larái tíya goró Arakan State ot, Arakan State or mazé dase zodi tuáñra endilla goródde óile ehóno dase manúic ókkol dase ki bóli hoó, displace óiyore dase, displacement óiyore dase dinottú dine tará bari zargói. Óile 2500 óile ehón 4500, 4500 ottu 5500 dinottú dine barer. Toi yían joldi dase tuáñra tíya goró en hoiyé. Ibá Rakhine or Arakan Army r zibá niki leader asé, Major General eriya, Tun Maung Naing eriya, Tun Maung Naing hoddé ite dase Arakan Army r dase head leader. Toi ite dase hoddé ki bóli hoilé, hoddé añárar Rakhine State or mazé hoddé Bormar hókumote dinottú dine military ókkol bicí foóñsar, dinottú dine military ókkol bicí foóñsar, hoddé Rakhine, hoddé Rakhainese, Arakanese hoddé manúic ókkolor dase luksani gorér, hóti gorér, ar dase dinottú dine hóraf rikká zargói, dinottú dine hóraf rikká zargói. AA leader expert fighting in Rakhine to get worse en hoiyé. AA leader eriya, ita aró hoddé ki peace is nowhere in the sight in Rakhine State. Rakhine State or mazé, Arakan State or mazé honó zagat cánti hoddé yían nái. Bormar military ókkol hoddé dinottú dine barar, Dinottú dine barar. Butidongor mazé añára sairgúa fulic postor mazé hámela goijjí, ze tará niki, ze fulice niki Bormar militari ókkolore sáaijjo goríyore añárar uore lussani goráiye, añára ítarare justify goríyore, identify gorí baade tarare añára hámela goijjílam de. Ita aró uáno hoódde ki buli hoilé, zibá Independence Day Bormar dase azaninne 71 bosóror din falon gorér, edin añára maijjí de ibá, añára justify gorí baade maijjí de, añára identifying gorí baade, ítara Bormar military sáat dedde tolla buli, tarare dase hámela gorá giyé de, tara top tor rati dong, Butidongor mazé dase Bormar military re dase ki gorér, sáat der tolla. Ar dase 7 January mazé dase Bormar top level, top level Bormar dase high level president baade dase Aung San Suu Kyi, baade dase military general Min Aung Hlaing tara boiyore hode tara Rakhine State or mazé dase lorair ceña goijje, declare goijje, tolla buli añára yó furafuri dase añára yó toiyar así, ar dase Arkanor zin niki Arkanis ókkol asó tuáñra, tara niki Arkanisore hoódde ki buli hoilé Rakhainore, zibá niki AA r leader, Arkan Army r leader, zibá niki Tun Myo Naing zibá asé, ita hoódde ki buli hoilé, hoódde añára Arkan Army dase, Arkan State or, Arkanis manúic ókkolor dase añára, tarar dase zindigire bála gorí fariyum, Arkan State or dase halotore bodolai aní fariyum. Ar dase tuáñra zetara Arkan Army re dase support goró, tuáñra yiánor uore bafo, ar zetara niki Bormar government ore dase support goró, tuáñra dase itarar support no goró, tuáñra dase tuáñra yó bafi so, añára noóile so, hondilla gorí Borma e dase Syria banai felaibo buli hoór, Bormar dase Min Aung Hlaing e Arkan State ore. Yar baade yó dase añára ki buli hoó, añára dase furafuri taralloi mukammal goríbo, furafuri mukabela goríbolla añára toiyar así, en hoiyé. Furafuri taralloi añára mukabela gorí zaiyum, zetún foijjonto añára así, etún foijjonto añára mukabela goríyum, ar dase añára sóiyi guideline loiyore añára dase ham gorí zaiyum, añára furafuri sóiyi guideline di zaiyum, sóiyi torikare loiyore zaiyum, tuáñra añárare support goró, en hoiyé. Toi zibá niki Arkan Army r leader asé eriya, Major General dase Tun Myo Naing hoódde, ite dase hoódde ki buli hoilé, hoódde 7 January dase Bormar high level, high level dase officer ókkol, defence service baade dase Major, ki buli hoó, Commander in Chief baade dase President Bormar, yar baade Aung San Suu Kyi, tara boiyore Arkan State or dase civil war dase declaration goijje, tara dase ehón doriyar line e aner, ship e dase beci beci military ókkol aner, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol aner, endilla by road e aner, by dase hawai jahaz loiyó tara dase hámela ókkol gorer. Ehón dase tara aró Arkanor dase Arkanis public ókkolor, general public ókkolor, am public ókkolor uore dase hámela ókkol gorer. Toi ehón Arkanor dase Rakhain ókkol tuáñra dase bafo, añára dase Arkanor maincóre añára dase cánti di fariyum, Arkanis ókkolore, Rakhain ókkolore añára cánti di fariyum, tuáñra añárare support goró, ar dase añára tarar loiyore furafuri mukabela gorí zaiyum. Añára zibá niki dase ki buli hoó, aró hoódde ki buli hoilé, aró dase complain gorédde hoóde Arkanis ókkolore hoóde dóri loi zai ehón, hoóde beci beci military ókkol aner, ítara farattú manúic ókkol dóri loi zai, hoóde tarare dase rifle or dase, rifle loiyore tarare dase marer, rifle or bondukor dase bat marer, yar baade tarare mane military ókkolor háiddo ókkol, endilla hánar jinis ókkol, baade dase oinno oinno sor saman ókkol dase hañdot tuli fare fare duñrar. Ehón añára dase etolla buli Arkanor dase zin niki Rakhain ókkol asó, tuáñrare dase añára hoóir, ar añára tarar loiyore furafuri mukabela goríyum, añára dase tarar loiyore ki buli hoó, furafuri tarare dase añára juab diyum. Toi tuáñra dase añárare support goró, añára Arkan State ore dase, Arkanis people ókkolore hoóde añára cánti diyum. Ar Bormar government ottu arekkán dase, ki buli hoó, elzam lagaiye Bangladecor mazé añárar military base asé buli hoi, yiáno dase, yiáno no, añára hoóde Arkanis ókkol, añára eçe así, añára dase Bormar bútore así, ar dase ze areggúa dase ARSA loiyore dase añára link así buli hoiye, yiáno dase no, añára ARSA loi honó link nai, en hoiyore yiánore deny goijje en hoódde. Ehón dase Bormar government ottu dase beci dhoóñr dhoóñr dase hátiyar ókkol aner, ar dase beci beci military gari ókkol aner. Toi aniyore dase fura Arkanor dase endilla Rembre, Okto, Toto baade dase endilla Ratidong, Butidong, Maungdaw foijjonto endilla foittó zagar mazé de asé beci beci military ókkol aní manúic de asé decsára ói zagói hon, tará civil war declare goríyore fura Arkanor de asé manúicoré de asé decóttu nelai féla uggúa, endilla uggúa pre-plan gorí. Bormar Suu Kyi, genocider Suu Kyi baade extremist de asé General Min Aung Hlaing, tará beggúne miliyore uggúa civil war declare goríyore Arkanor mazé kessú manúic basi roiyé de Rohingya community ore nelai félaibolla tará uggúa endilla plan goijjé de uwá. Toi ehón de asé tará dhoóñr war declare goijjé, yián de asé beggúnottu buzá foribó.